En los veneros de la vida está la sangre de nuestros abuelos. La savia de la vida es la sabiduría que nos legaron para vivirla. Nosotros, en la mirada de ellos y en la memoria que no olvida. Somos ese camino donde la tierra huele a maíz dulce. Nosotros somos la suma de nuestros muertos. La casa de mis abuelos no era una casa, era un barco. Porque cuando yo caminaba con mis pasos de niño, miraba que siempre manaba agua por debajo de la casa. Agua que venía desde la comunidad indígena de pastores, enmohecidos los muros que miraban el agua cantarina, que corría entre sus piedras de río de la calle. La casa de mis abuelos no era una casa, era un barco, porque cuando yo soñaba el barco levantaba su ancla, y el barco se elevaba en el oleaje de la noche estrellada, y desde arriba miraba las tejas alineadas, esperando la lluvia para peinarse, y desde los cielos veía que el pozo de agua no era un pozo, sino un espejo en donde estaban los veneros de mis vivos y mis muertos. Y ahí había peces de plata que besaban y jugaban con mis dedos. La casa de mis abuelos no era una casa, era un barco, y en medio de la oscuridad, un tímido foco apenas alumbraba la enorme y alta habitación del dormitorio, donde estaba el ropero que guardaba la vajilla y las siempre fragantes y limpias sábanas blancas. Ese pobre foco de 50 watts se recogía en su poca luz porque siempre tenía miedo de que la oscuridad se lo comiera. Y ahí mi abuela, cuando llegaba la noche, tomaba su crucifijo, que siempre viajaba con ella entre su pecho y su corazón, y como si fuera un caracol, mandaba su bendición a los 4 puntos cardinales y bendecía a sus hijos, nueras, yernos, nietos. La casa de mis abuelos no era una casa, era un barco, y yo con mis manos de niño me trepaba lentamente al tapanco. Subía las escaleras hechas con grandes troncos y subía, y ya arriba jugaba y nadaba sobre el tumulto de la cosecha de maíz. Y en el tapanco buscaba, ayudado con los hilos de luz entre las tejas, los misterios del tiempo entre cachivaches y trebejos de labranza. El tiempo se movía entre los hilos de luz. Yo jugaba con los hilos de luz. La casa de mis abuelos no era una casa, era un barco. Y cuando la mañana llegaba, el barco anclaba en el mismo lugar. Y yo salía con mis pies descalzos y corría entre las milpas. A mis pies desnudos los perseguía el rocío salpicando con su luz, mis pantalones cortos que también jugaban en el lodo, y mis manos jugaban con el lodo siempre moldeable. Hacía pacientemente animalitos de campo, de barro. Yo era de barro. La casa de mis abuelos no era una casa, era un barco. A ella llegaban los indígenas a beber del pulque espumoso, que se alineaba en 6 barriles de barro sobre unas vigas de madera. Y por las noches muchos indios y compadres de mis abuelos se quedaban a dormir y sus mujeres indígenas desenvolvían sus largos fondos de manta blanca, y con ellos se cubrían la noche y hablaban, hasta que el sueño espumoso se los llevaba a otros sueños de fiestas y santos patronos. Y su voz indígena de centurias era la voz cantarina, que me llevaba también a soñar voces milenarias. La casa de mis abuelos no era una casa, era un barco, y mi abuela echaba las tortillas al comal, y la leña del fogón siempre se crispaba roja y azul, y saltaban las chispas, que no eran chispas sino pingos rojos, que siempre sonreían y saltaban para que los mirara. Yo jugaba a atrapar los pingos con mis manos de niño, y siempre el comal calentaba el rincón de los abuelos, y en él mi abuela echaba la masa para hacer las olorosas tortillas. Y una noche una de las tortillas esponjó tanto, subió y salió lentamente por la ventana y se acomodó en medio de la noche, pero ya no era una tortilla. Era una luna inmensamente grande que olía a tortilla de maíz dulce. La casa de mis abuelos no era una casa, era un barco, que en mis sueños de niño levantaba su ancla,
y navegaba en el oleaje de la noche, y muy temprano por la mañana llegaba al mismo lugar, a puerto seguro, donde siempre el agua despertaba como neblina acariciando su barco. La casa de mis abuelos, ahora que he crecido, ya no es un barco. El agua de los manantiales de Pastores ya no mana por debajo de ella. Las piedras del río desaparecieron de la calle. La casa de mis abuelos ya no cobija a mis abuelos. Ellos murieron. Ahora son luz, rocío, lluvia. La casa de mis abuelos ya no es un barco. Pero para mis sueños de niño, la casa de mis abuelos sigue siendo un barco.